Noj qab nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Ces hnub no kuv coj kuv tus tub thib ob ces yuav tau coj mus this nyob rau Huas Xas na. Ces tam sim no ib ob txiv tub yuav coj kuv tus tub ntxawg mus this lawm. Ces qhov kawm hoob ob xwb, hoob ob xwb ces lawv yuav kuam coj mus this no ces yuav tag xyoo lawm, lawv kuam coj mus this no ces lub sij hawm no yog tsis yog thaum 12 teev. Ces kuv yuav coj kuv tus tub ntxawg, kuv tus tub nrab, tus tub thib ob xwb, yuav coj nws mus this nyob rau tom peb lub tsev kab hais nyob puag tom peb lub xav Hoo Hais na. Tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ho raws ib ob txiv tub mus thiab es pab txhawb nqa ib thiab na, es kuv tsuas thov kom kuv tus me tub mus this los tsuas kuam muaj yeej thiab tsuas kuam los qhov zoo xwb na. Ua tsaug ntau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Noj qab nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no wb thiab kuv thiab kuv coj kuv tus me tub Thuam Tub Tiav no, ces kuv yuav tau nws, hnub no yog hnub tsoom hlob thiab tsoom cov thawj kuj yog sawv daws caw kom nws mus this no ces hnub no kuv yuav thauj kuv tus tub nws mus this nyob rau tom peb lub xav, hauv peb lub xav Hoo Hais lub tsev kab hais. Nyob tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tug txog ntawm lub roob no lawm ces ib ob txiv tub ib tug txog ntawd lawm ces fuab cua zoo kawg. Ces ib ho yuav los thaij me quav peb lub teb chaws no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na yog, koj ci tam no koj hais saib koj hais puas tau, hais rau ne, hais ncib koj ncib koj hais, hais koj ne. Bác nên đi giày cho khỏi đau chân, bác đã cảm ơn chúng bác tận liêu chân, không cho quên sau giờ tận bác tán nước lạnh để liền chỉ được gối giái, giết bác là một tấm gương về rèn luyện thân thể. Tau, zoo siab kawg ne hos. Koj xav tias koj mus this koj puas this laib na? This laib los? Koj xav puas yeej? Yeej los zoo siab tso na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv tus tub thib ob ces nws zoo siab kawg, hnub no nws siv siv zog 11 xyoos ces nws yuav mus this tom kab mus xwb. Tab sis yuav mus this tom kab hais na yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ces sawv daws ho soj seb kuv coj nws mus this seb ua cas ua na. Ces ib mus tuaj, ces sawv tsees nrog ib mus na, ib mus lub tsis muaj dab tsi, ib tsis muaj tsheb zoo caij ces ib lam caij lub tsheb mus tau los no xwb na, ces ib yuav tau mus lawm na, ib caij lub tsheb mus tau los no xwb. Ces ib ob txiv tub ces ib yuav mus lawm na, es cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog ib mus na yog. Zoo siab ib yuav mus txog kev nyob tid na. Ib pliag ib mus txog tom, cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Ces hnub no tam sim no ib ob tug txiv tub, ces ib tau tuaj lawm ces ib tuaj txug nrab kev lawm na, ces tej toj roob pem tim tej kuj zoo nkauj kawg li, ces ib tau yuav tsum tau thaij me ntsis pub rau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom hlob tsoom yau sawv daws tau saib thiab. Ib ob txiv tub mam ho pib mus dua na, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Peb lub teb chaws no kuj toj roob pem zoo nkauj, muaj zaub nyuj ntsuab xiab xiab zoo li no xwb na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Peb lub zog nyob rau tim txuj kev ntawd sab nraud na, ib tuaj ces ib yuav taug txuj kev no ntag ces ib yuav mus lawm txog puag tim ub na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ces mus mus nyob tom lub si, mus ces ib ob txiv tub ces ib yuav tau mus lawm. Ces hnub no ib tuaj txog ntawm no ib puv tej toj roob pem zoo nkauj ces ib tau tau thaij me ntsis tej toj roob pem los thaij qhov ub qhov no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws os nyob deb, cov nyob deb thiab nyob ze los sawv daws tau pum tias peb lub teb chaws zoo nkauj npaum li cas thiab tsis zoo nkauj los zoo li cas na. Hauv roob hauv pes ib lub tib ib lub li no puag tim ub xwb, puag tim npoo ntuj xwb, mas kuj zoo kawg kiag li thiab na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog. Ces ib co neeg los ntsib neeg nyob zoo li no xwb, ntsib neeg li no xwb, ib ob tug txiv tub ces ib ho yuav rov qab mus lawm, ib rov qab pib dua mus na. Hais nyob zoo os. Cov kwv tij phooj ywg, nej caum kuv txiv ib mus na, ib mus thi ntawd. Ua tsaug cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pab txhawb na. Ua tsaug na. Nyob zoo na yom. Ces ib mus lawm, ces ob txiv tub ib mus lawm. Ib yuav mus, ib yuav thaij ib qhov zuj zus peb teb chaws rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib. Ib qho zoo xim ib qho li na, ib qho teb los kuj zoo xim ib qho, pob zeb pob tsuas tej toj roob pem kuj zoo ib yam xwb xwb li ntag. Ces kuj zoo ib yam no na cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ho pab txhawb txhawb los ib thiab, ib yuav tau mus lawm. Na, ces ib qho zoo xim ib qho li ntag na cov kwv tij neej tsa sawv daws. Peb lub teb chaws no puav li muaj toj roob hauv pes siab zoo li no ntag na. Es cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho nrog ib mus saib, thiab nrog ib ob tug txiv tub ib yuav mus ib yuav thaij zuj zus no mus txug ncua tom qhov chaw nws kawm na yom. Ib yuav thaij nej mus tso nej saib mus txug ncua tom qhov chaw uas nws yuav mus thi na. Ib tuaj txug qhov ntawm no pum tau toj roob pem zoo nkauj kawg, fuab cua kuj zoo kawg li thiab. Ces ib yuav thaij me ntsis pub rau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws saib. Peb lub teb chaws no toj roob pem zoo nkauj ib lub tib ib lub. Toj roob pem puv me nplooj xyoob nplooj ntoo nplooj mab nplooj ntoo, rau cua tuaj ntxais txias, ua rau kho siab kawg li. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zoo siab, kuv Tsheej Thoj zoo siab tos txais tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau tuaj ua si tib lub roob no zoo nkauj kawg li, tib lub roob no zoo ua roob ua tsev thoob thiaj ua txhua qhov rau sawv daws nyob, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj ua si thiab. Ntawm no ib ob txiv tub ib tuaj txog ntawm no lawm, ces ib ho yuav tau mus no rau sab nraud, ces ib yuav mus rau tom no lawm na, ces ib yuav tau mus rau qhov no rau tid. Ib mus rau tid nej puas txoj kev phuab tim ub, cov tsev dawb vog tim ub. Ces ib yuav tau mus hla lub zog ntawm phuab tim ob kab fuab ntawd na, ob kab fuab nram qab ces ib yuav mus tim rau tid ntawd lawm. Ib yuav tsum mus ib li npaum no thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ib thaij li me ntsis, ib qho me ntsis, qho me ntsis no rau pub cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov phooj ywg sawv daws saib thiab sawv daws thiaj paub tias peb teb chaws nyob zoo li cas xwb. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis noj txoj kev noj nqa nyob thiab, ib mus no rau yav tom ntej ib mam li thaij rau txog yog qhov chaw li kawg zoo li cas rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib na yom. Ib txiv tub ib rov qab tuaj txog ntawm lub roob thoob thiaj zoo ua si kawg nkaus li. Lub roob no cov kwv tij phooj ywg thiab tsoom hlob sawv daws kuj tuaj saib. Lub roob no kuj zoo nkauj kawg thiab, lub roob no tau zeb, kuj zoo nkauj kawg, puv deb thiab puag tim Ces no kuj zoo nkauj kawg li thiab, xyav lam kawg, xyav lam lug mus rau qhov ub qhov no, puv ncig fuab, dawb me quas paug tim npoo ntuj xwb, toj roob hauv pes ib lub twb ib lub, ib lub xaus ib lub mus zoo nkauj kawg kiag li. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab kuv cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov neej tsa tsav uas nyob rau sab teb chaws Amelikas, nej sawv daws ho paub thiab pum peb lub teb chaws saib zoo li cas na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Qhov chaw ntawm no, ob hnub ntawd kwv Theeb, tus kwv Theeb Lauj nws tuaj nws twb los thaij ib zaug lub qhov chaw no thiab. Qhov no na, thaij tej chaw no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib. Kuj zoo nkauj npaum li no tiag tus niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Peb lub teb chaws no kuj tsis yog tiag tiag li lub teb chaws, lub teb chaws no nws kuj fab thiab ntxhab thiab, pob zeb pob tsuas, toj roob hauv pes siab li siab, loj li loj, ib lub tib ib lub puag tim npoo ntuj tuaj xwb. Yog tej hnub no cua hlub hlub xwb, tsis hlub mas ua tias zoo nkauj kawg li na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv yuav tau mus no tod, me tub, mus mus ko tom ua tub, mus mus ko tom ua ib thaij ib pliag tom ko mus. Na, kuv tus tub dhia dhia nti tau ua lawm thiab. Kuv tau thaij coj nej mus saib sab nraud tom thiab, sab nraud siv txam. Wb tuaj txog no lawm ces wb yog yuav thaij video, wb yuav thaij me quav thwj toj roob hauv pes zoo ua si ces mus ua tus thiab xwb txog tsav. Ces yuav thaij rau pub cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab sawv daws saib peb lub teb chaws li cas thiab txaus nyob kho siab npaum li cas. Cua tuaj ntxaus ntxiag nplooj xyoob nplooj ntoo laim txias xwb ua tau kho siab kawg. Ntawm no lub lab, ntawm no yog tus txiv dab, tus txiv dab lub lab nyob rau ntawm lub zos Siv Txam. Ntawm no na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub zos no yog thuam mus rau peb lub xav Hoo Ngais, hauv lub npwm Npab Ia. Ib txiv tub wb twb tuaj txog ntawm no lawm ces wb ho yuav mus no rau tom ntej. Txoj kev mus no mus wb yuav tau thaij zuj zus ib qho mus txog tom lub chaw uas nws mus this pub rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib. Toj roob ua pem kuj zoo nkauj kawg, ntsuab xiab xiab, cua tuaj nplawm ntws ua zoo nkauj kawg li no xwb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tsoom hlob sawv daws. Yuav txiv tub wb mus lawm, los txog ntawm no yuav tau mus ntsib tus dab laug ib pliag ntawm no tso. Zoo siab na, tau ntsib koj. Ua hnub no koj ua dab tsi xwb? Dab tsi xwb los? Mus ha puas khiav thiab ne? Zoo siab kawg, maj mam ua ne yom. Zoo siab os. Ces li no xwb, ib mam thaij tam sim no wb twb tuaj dhau lub zos Siv Txam lawm, ces wb twb yuav tuaj mus ntxeev mus rau sab lub zos Siv Hov. Wb tuaj kis av xwb, sis mas tam sim no wb twb tuaj tau mus txog lub zos, mus yuav txog lub zos Siv Hov lawm. Lub zos Siv Hov lub uas nej pum zog dawb vog phom nrad. Tam sim no ib txiv tub wb tuaj txog ntawm txoj kev nyuam lawm, txoj kev no yog kev pib too nyob rau ntawm peb ob lub zos kws nyob ua ke no. Ces wb ho yuav tau thaij me ntsis pub rau nej sawv daws saib. Ua yuav phob rau nav ne, yuav phob tshauv nav na yog. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, wb twb tuaj txog lawm ces wb yuav tau mus yuav ib qho ib lub tsho rau me nyuam hnav tso na, wb mam li mus pib dua. Tuaj thi. Mus no pem. Chưa có áo cho có con không? Áo trắng. Làm YouTube à? Ừ. Đăng YouTube à? Ừ. Đăng quay Quỳnh, Quỳnh bán đấy, nổi tiếng YouTube hết. Ntawm no wb twb tuaj txog rau tus niam hlob niam ntxawm tus puab yib lub tsev thoob thiauj lub thiab lub tsev tab laj ua si na, ces kuj lom zem kawg kiag li. Ces kuv yuav coj kuv tus me tub tuaj yuav ib lub tsho hnav tso ces ib li mam mus mus. Tus niam phauj puab yib nws kuj muaj khaub muaj txhua yam txhua tsav muag ntau kawg kiag li. Hnav saib puas los twb. Hnav. Hnav mas. Lawv mas. Ua ntawm no. Cho nó mặc sao có ấy không? Được. Mặc nào. Đang quay. Cho mặc đi. Con thấy không biết mặc à? Tam sim no kuv tab tom yuav ib lub tsho rau me tub. Yuav lub tsho ni hnav ces koj hais nyob zoo tias kuv txiv yuav lub tsho kuv hnav na cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab yom. Coj nws mus ua si lawm, coj mus thi lawm ces wb yuav coj nej los mus nkag na. Yog kuv twb coj kuv tus tub mus rau tom ub lawm, ces kuv tau raws qab thiab. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, tam sim no wb twb tuaj txog rau hauv lub trung tâm đón nhận văn hóa, lub peb lub xav Hoo Ngais. lawm ces tuaj thim rau hauv no xwb. Ces twb txog txog lawm na. Kuj coob kawg thiab lom zem kawg li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tam sim no ib ob txiv tub twb tuaj txog rau hauv lub tsev uas lawv khi cov tub kawm ntaub ntawv ntawd tuaj khi tag nrho, kab xav, kab hias, kab npas tuaj khi tag nrho rau ntawm no lawm.